Hello, family members khan, kiman jon sai ase? Aji bi upai nai. Etu ani je rati hoise. Aji toh khabo paribo na nai najane, hoile bi kali morning te khabo. Aji hi sapha kuribo ki kuribo, pakaise koile toh rati hobo. Etu para kali khabo, kali kha time te bi dekhai dibo. Sai thakibi de koi kena apni khan logote request kuri ase. So, etu khan ase de, etia sapha kuri ase de. Sai thakibi. Khushi paise koile toh like, share, comment, subscribe toh napahori kena kuri dile bi ami khan bi khushi pabole thakise de. Sabi, aji toh mani paise de. Aji mani paise. Aro aji karne toh sabji toh dusra banai kena ase, sam laga toh. Hoilebi toh etu toh sapha kuri kena rakhibo lage. Etia ami khan deri hua ase, 8 baje, 9 baje, 10 baje hua ase. Etu para aji toh etu toh pakai kena khai thakile toh nahobo. Etu para kali hi pakabo etu toh. Sai thakibi. Ei, enika ase de. Aro comments te koi dibi, kenika ase koi kena. Etu ase de. So, bye. Aro dekhai dibo kha time te.